Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada salah seorang sahabatnya, "Ya fulanu, la tuktsirin nauma bil lail, fa inna katsratan naum bil lail yada'u sahibahu faqiran yaumal qiyamah." Artinya, wahai fulan, janganlah engkau terlalu banyak tidur di waktu malam, karena terlalu banyak tidur di waktu malam itu menjadikan seseorang fakir di hadapan Allah pada hari kiamat nanti. Amun kita nih baumur 60 tahun lah, kita guring sehari semalam nih 8 jam, 8 jam aja, 8 jam sehari semalam guring. Ini kisah nang 8 jam ini nih. Kita ini bisa labih pada 8 jam. Malam guring, imbah subuh guring, kaina tangah hari guring, handak guring aja. Amun 8 jam labih nih kisahnya, 8 jam aja nih guring. Baumur 60 tahun nih, panjang kalau umur 60 tahun nih. Apalagi nang kurang. Maka waktu nang kita habiskan untuk guring itu 20 tahun. Hitung ja. Kita baumur 60 tahun, guring sehari 8 jam. Berarti waktu nang kita habiskan untuk guring 20 tahun. Itu kada tahitung nang kita lagi halus, nang guring seharian semalaman itu, ini dihitung tak? Nang lagi halus nih tuh. Kada fakir lah kita hari kiamat. Kada fakir lah kita hari kiamat. Nah, iyalah. Jadi kita nih apalagi nang sudah, nang banyak tabuang masa muda, banyak tabuang waktu anum nih. Sudah banyak guring, kulir baibadat, kulir taat, katuju bararamian, sudah umur 40 tahun, hanyar sadar. Oh, aku bahari banyak tabuang waktu. Aku bahari banyak tabuang, artinya ini umur nih, nang sia-sia nih. Kaya apa nih tuh? Syukuri, pian masih diberi Tuhan kesempatan sadar nih tuh. Syukur jua diberi Tuhan kesadaran, walaupun umur sudah 50 tahun, hanyar sadar selama 50 tahun ini banyak membuang waktu. Nah, jadi kaya apa cara menyusuri, cara menyusuri nang waktu nang tabuang nang itu nah. Bila menyasal, ampih membuang-buang waktu. Ampih membuang-buang waktu itu tanda menyasal. Ini 50 tahun sudah umur nah. Bahari rancak, aur katuju baramian haja. Kamana ada urkis, tulak. Kamana ada karamian, tulak. Sudah umur 50 tahun, sadar, syukuri, diberi Tuhan kesadaran itu. Nah, lalu kaya apa caranya untuk menutupi nih? Menutupi nang waktu kita nih umur kada tahu lagi, kada tahu lagi, barangkali isuk, isuknya, isuknya mati. Maka umur nang sebelumnya banyak tabuang. Nah, dalam kitab Tajul Arus karangan Imam Ibnu Athaillah Sakandari, beliau memberi dua amalan sakira menyusuri umur nang tabuang gitu. Nah, umur nang tabuang nih, kita ini sudah tuha nah, sudah tuha hanyar sadar banyaknya umur tabuang. Kaya apa? Dua, paling tidak dua barang disusuri, dua. Napa jar sidin? Yang pertama, amalakan salawat. Amalakan salawat. Kanapa garang mesti salawat? Karena siapa bersalawat kepada Rasulullah, maka Allah akan bersalawat kepadanya. Ujar Imam Ibnu Athaillah Sakandari dalam kitab Tajul Arus, ujar sidin, satu salawat Allah itu mengalahkan amal ibadah kita seumur hidup. Karena kita beribadah menurut kadar kehambaan kita, sementara Allah bersalawat kepada hambanya dengan kadar sifat ketuhanannya, keagungannya, kebesarannya. Nah, itu kalo. Amun kita nih baibadah lawan Allah Ta'ala 100 tahun kah, 1000 tahun kah, itu tatap terbit dari kehambaan kita. Nangapa sifat hamba nih sarba kakurangan? Kadada sampurnanya sifat hamba nih. Tapi ketika Allah nang bersalawat mencurahkan rahmatnya kepada seorang hamba, Allah akan bersalawat kepada hamba itu dengan sifat kesempurnaannya, sifat keagungannya, sifat kebesarannya. Jadi satu salawat Allah itu mengalahkan amal ibadah kita seumur hidup. Itu hanya sakali salawat Allah. Apalagi ujar Nabi, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu biha alaihi asyra." Siapa bersalawat kepadaku sakali, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Sakali salawat Allah aja sudah mengalahkan ibadah kita seumur hidup, apalagi 10 salawat Allah lawan hamba. Nah, jadi amalan kita nang tuha-tuha nih sudah banyaki salawat saja sudah. Banyaki salawat. Banyaki salawat. Nah, nang kedua, nang kedua amalan lah itu hadiri majlis ilmu. Nang paham kah, kada kah? Ilmu nang didapat di majlis itu diamalakan kah, kada kah? Itu masalah taufik hidayahnya dudi lain pulang. Kita kawa hadir ke majelis ilmu, satu keuntungan besar sudah. Itu bisa menyusuri umur kita terbuang sia-sia. Karena Nabi mengatakan, "Julusuka fi majlisi alim khairun min tatawwu'i alfi rak'atin wa min iyadati alfi maridin wa min tasyyi'i alfi janazatin." Dalam kitab Lubabul Hadits karangan Imam Suyuti. Engkau duduk di majlis satu orang alim, itu lebih baik, lebih besar pahalanya dari sembahyang 1000 rakaat sunat. Tarawih bulan puasa 23 rakaat aja lucut. Hah? Dapatnya takutan corona, ada nang delapan rakaat aja menggawi. Nah. Dasar pas lawan kahandak nafsu, handak nang capat, handak nang lakas. Nah, 23 aja lucut. Ini pian hadir di majelis ilmu nah. Hadir di majelis ilmu, sekedar duduk, balum mendengarakan, balum mencatat, balum memaham, balum meamalakan, sekedar duduk, dapat pahala lebih besar daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Dan itu kada cukup lagi, Allah beri, Allah tambahi lagi, wa min iyadati alfi marid, lebih baik daripada membesuk, menjinguk, mailangi 1000 orang sakit. Dan Allah tambahi lagi pulang, wa min tasyyi'i alfi janazah, lebih besar pahalanya daripada mengantar 1000 jenazah ke liang lahat. Han, sekedar duduk di majlis ilmu, sekedar duduk di satu majlis ilmu, apalagi dua majlis ilmu, apalagi tiga majlis ilmu, apalagi sekian puluh majlis ilmu ditulakinya, dihadirinya, didatanginya. Nah, kaya apa pahala Allah lawan inya kada kahitungan tuh. Jadi dua macam tuh aja bagi kita nang sudah berumur, nang marasa artinya nih, artinya umur bahari, waktu bahari, waktu lagi anom banyak tabuang-buang, banyak artinya membuang-buang umur, sementara sudah tuha, alhamdulillah diberi Allah kesadaran. Nah, kaya apa cara menyusuri nang bahari ni tuh? Nah, jadi amalakan dua macam tadi.